Ni sa bula vinaka tale na wekada o ni sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na wekada o ni vakarorogo tiko mai na retio ena Viti FM 92.2 FM. Na vanua cava ga o ni sarasara tiko mai kina ka vakarorogo tiko mai kina ena yakavi nikua. Sega wale ga ni noda vanua era dau sema mai na Dredre Ga Mo Cegu. Na wekada na luve i Viti era sa sema tu mai vanua tani. Bula vinaka kevaka o sarasara sara tiko mai American Samoa. Isa. Mai Nuku'alofa, mai Toga, mai na veiobalabalava vulavula, mai New Zealand. Kia ora, kia ora. Mai Australia. Ka kina vei kemudou na dau sarasara sara tiko qori mai British Columbia, mai Canada, dou bula vinaka mai America, mai Igiladi, mai kemuni kece na gone ni Viti o ni cakacaka tu ena porokaramu ka vakarautaka na NEC. O ni tu mai valagi, o ni dau vakamuria na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Vakanuinui vinaka ena loma ni basi. Sa qai tiko qori vale, so sa qiri qo na lali, vakarau sara qo na bus stop. Qori, qori, qori. So sa pasi na bus stop. Io, pasi na bus stop, vaka mo qiri mada vei tinadratou na gone. Io. Mo tukuna mada vei iratou ni vale. Io. Au sa dau vakayakavi ga. Io. Au se gole mada lai gunu yaqona. Me kakua ni ratou mate wale tiko mai vale na wanaki iko. Iko sa sobu koso ena dua na bus stop. Tukuna na vanua iko qai tiko kina. Iko dau tukuna na vanua dau qai kina. Vakadua, vakadua. Vakadua. So na gauna qo, sa sega ni tukuna, sa tukuni keda ga na mona livaliva. Qori. Ko na itaba. O sa dau tukuna sara ga. Ka dina. A? O wele tu ga sa tukuna mai. O tiko qori vei, vaka me taro tu mai vababa, o tiko na toro gone. Qori, qori. Sega, o se tiko vale cakacaka. Io. Sa cau, sa cau, cau, sa cau, cau mai itaba. Oi, ia na cakacaka, o cei ga cakacaka tiko mai na basi tano. Io. Ka da dau tukuna. Io. Na vanua eda dau tukuna. Iko Samuela, dau tukuna na vanua dau kena vinaka dau na. Au tukuna vei iko au se lako mada i ke, o iko tu ga i ke, au se lako mada i. Sega. Vata mada ko ligamuni, me raica. E cava, e cava, me kakua ni tukuna vei nodratou na, au se lako mada i ke. Io. Mo tukuna sara ga na yaca ni vanua. Io. Ni watiqu. Au se gole mada, au se lai gunu yaqona. Ke dua noqu friend qo e qiri tiko. Se danisi mada. Danisi mada. Dua noqu friend qo e qiri tiko mai Vatuwaqa. Keitou lai gunu yaqona mada i Vatuwaqa. Oi, Vatuwaqa, ko dou lai qaravi tiko i Vatuwaqa. Ena gaunisala. Tukuna sara ga na gaunisala. O cei soti, o cei soti. O cei soti. Sega, e rua na gone yalewa. Oi, na gaunisala qori Vatuwaqa ko na, i Wailea Street. Io. Ni o curu ga ni vaqo, matai, karua, katolu, kava ni vale. Io. Me rawa ni kila tiko ko de, io. Taxi mai, mai sau mai ke. Na taro tarava mai, na taro tarava mai, o koya vei kila o cei. O cei. O cei soti. O yau ga. Sega, o tau ga, e, o yau ga vata kei dua na gone ni Gau ko ni taukei ni vale. Io. Vata kei ratou le ono na girls. Ke video call mai mo raica, video call mai. Na kama e toka tu. O yau sa dau kila tu ni tou na, o yau na kequ qo na gunu pauta. Io. Oi. Oi. Au ni sa dau gunu pauta. E, sa ko gagi. Kevaka mo qai teri cakacaka tale na weekend. Mo qai grog tiko na Vakaraubuka. E, qai vale mataka lailai ya. Sa na keirau sa tea na weekend kece me sa rosta tiko. Ia, dau bula na gunu yaqona. Ia. Ni dau caka tu na veiwali. Na keda isa, e? Era qai dau tiko na veiwali. Bula na lona macawa sa oti Vakaraubuka. E, me ni cava? Na lona. Ni cava? O koya ni gunu pauta na Vakaraubuka macawa sa oti. Io. Baleta na gauna au message-taki koya ni kina meu kerea vei koya na nona shift mataka lailai Siga Tabu. Io. Va me qo ko vei au. Io. Sega ni dua na leqa, na veitalanoa kei talevu, sega ni dua na leqa. Sa code ga mai ya. A sa Siga Tabu, mataka lailai Siga Tabu, sa yaco mai ke. Io. A taki tale talevoni. Au na via talanoa. Sa qiri tu na transport, sa vata. Au na via talanoataka ni talanoa, talanoataka tiko qo. Io, io. Macawa sa oti. Io. Keirau veikerekere vata kei na gone ni Vanua Levu qo. Io. Muni macawa. O yau meu cakacaka na mataka lailai ni Siga Tabu. Io. Io. O koya me na qai mai cakacaka na 12 na sigalevu ni Siga Tabu. Na drau veisau. Ia o koya via gole tiko i Naitasiri me lai raici na koro, na koro. Na koro, na koro. Me lai raici rau na nona gone. Ia. A qiri sara mai o koya vei au, gauna qiri tu mai kina o koya vei au, au tu e dua na mata gunu yaqona. Ia. Au tu tiko qo, qai levu na pauta. Sa dina. Qai na yaqona sa yaco sara tu ga ke vei au. Sa kerekere sara mai o koya vei au, io, tau, io, au kerekere. Au via gole tiko na sigalevu ni mataka. Io. Io, mo gole i vei? Au gole mada lai raici rau noqu kati na koro. Io. Io, au kerekere ga me daru veisau shift. Meu cakava na nomu shift na mataka lailai ni Siga Tabu. Io. O iko me cakava na noqu na sigalevu, vaqo tau. Io. Daru vakavinaka. Io. Kati tu, kati tu. Au raici koya ni sa thumbs up sara mai. Io. Sa vakavinavinaka o koya. Io. Io, mataka lailai ni Siga Tabu, na gauna au taura kina na itukutuku qo. Io. Era qai vakawaqaravi au kece tu mai na gone yalewa ra keimami gunu pauta vata tu. Ni dabe tu mai cake. Qai dabe tu mai cake. Qai sa kube sara tu ga na yaqona. Au na vakavia, au sa donu, sa donu, sa donu. Io. Au sega sara ni taura rawa na cava na kerekere e cakava tiko mai na gone qo. Io. Mataka lailai ni Siga Tabu qai daru veimama ni tolu, daru sa tu i valisili. Io. Daru sa sili vakavinaka, vaisulu, sa daru mai dabe tu i liu. Io, vei keitou i ke valewalesi na pick up na vei weekend. Dau lako yani na lori me pick-taki iko na veimama na va na mataka lailai. Au sa raica toka na kaloko mai vale, au sa dabe toka na dabedabe. Io. Au sa cakacakataki iko toka o iko. Au sa raica toka sa lai veimama na va. Io. Sa lai vo e 15 na miniti me 5. Sa lai vo e 5 na miniti me 5, se bera ga na lori. Io. Au sa pick up sara na talevoni. Io. Au sa pick up sara, au sa qiri sara mai vale ni cakacaka vei front desk. Io. E, o Mike, io. Au taroga na transport, taroga mada na nona location, sa tiko i vei. Me, taroga sara na front desk, me cava Mike? Io. Sega, baleta au na lai cakacaka ena mataka levu, na morning shift. Io. Tukuna o koya sega. Io. Na shift tu qo e cakacaka o Samuela turaga tani. Io, io. Sa vakasama iko. Au vaqo sega, nona yacaqu tiko vua na roster. Sega. O Samuela turaga tani e tiko. O Joe sa qai lai vaka lai recall taka tale mai na nona qiri ni vei au na bogi. Io. Oi, ko ra kerekere beka na gone ni vei au. Dau lesu tale na rumu. Dau lesu tale mai na itutu. Eratou sega ni kila na gone yalewa na grog vata kei Mike na bogi ni siga. Io. Na mai tamani leqa levu na mataka tarava. Ia, sa vakavakarau tale tu ga qo na, vakavakarau tale tu ga na timi ni Crusaders. O, io. Me na qito vata kei na timi ni Blues, rau na semifinal. Ena bogi sara ga ni mataka, bogi ni siga Vakaraubuka ni mataka. Ka 16 ni siga ni vula qo me yani sivi na 7. Ena 5 na miniti. Sa digitaka na turaga qo o Scott Robertson, na nona timi. Me na sota kei Blues. Rogoca na timi ni Crusaders qo. O Tamaiti Williams, Cody Taylor, ena vice captain, Oliver Jagger, Scott Barrett, Quinton Strange, Sione Havili Talitui, Tom Christie, Christian Liowili, Mitchell Drummond, Richie Mo'unga, Leicester Faiga Aganuku, Jack Goodhue, Brayden Emo, Dallas McLeod vata kei Will Jordan. E a ratou na cauravou ni timi ni Crusaders. Ratou sa digitaki me na sotava na timi ni Chiefs. Ena imatai sara ga ni, ena imatai sara ga ni semifinal. Io. Bogi sara ga ni siga Vakaraubuka qo, ni sivi na 7, ena 15 na miniti. O cei na, o yau sa, au sa vinakata me qaqa na Blues. E, au tale ga, au tokona tiko, au sega ni tokona, au sa tukuna tu ga qo, ena davo na timi ni Crusaders. Io. Na nodrau na sota qo. Io, rau na qito qo. Io. Rau na qito tiko mai Christchurch. Io. Ko na rara ga ko a davo kina na timi ni Drua ena macawa sa oti. Io. Rau na sota tale kina. Sa kemuni kila ga. Io, au raica tu na qitoqito ni Blues. Io. Na nodratou back sa bau tiko vinaka sara. Nodratou back line, e? Eda kevaka so vaqo rau sa toki tale mai na Crusaders. Au sa kaya tu ga, raica ga na timi ni Blues qo ena rabolaki Crusaders mai Christchurch. Io, ko Crusaders ni sa qito tu mai Christchurch. Io. A ko ga. Sa ko ga, e? A ko ga, sa bau dau dredre ni dau vakadrukai na timi ni Crusaders ni qito mai na nodratou rara mai Christchurch. Qori. Ena gauna ni qito levu ni Super Rugby vaqo. Vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers ena Dredre Ga Mo Cegu.